Жарындаған жастықтың арман қиял таусылмас қала менен далада. Шешуін тап жұмбақтың деген үнді күтеп отырмайды балада. Жеңсе де, жеңілсе де қайрайды жігерім. Ешқашан түбегейлі үзбейді күдерім санада. Шосында лох тросты болды. Мынаны шыбын жару үшін жасағансың ба? Лох тұрдың ба? Е, атылғалы бері 5 секундтай өтіп кетті. 1 2 Жарайсың бұлан, құтқардың. О, не дегенің, мен болмасам да құтылар едің ғой. Хен дегенде рахмет. Мен базадамын. Бұлан, мына процессор сен суреттегендей емес. Қалай сонда? Басқа компьютердің жанында тұрған шығарсың. Егер номерді дұрыс айтқан болсаң, дәл сол процессордың қасында тұрмын. 965-ші компьютер ме? Сұрты тік келген, үш басқышы бар. Флешка салынатын жерлері бар. Иә, 965-ші компьютер. Бірақ сен айтқандай емес. Ол қандай екен? Ортасында бір тесігі бар, басқа ештеңе жоқ. Сол флешка салынатын ғой? Бұлан,
Мен қанша жерден техниканы ұнатпасам да, флешка салатын жерді білмейтін білімсіз емес шығармын. Жарайды, Өмір. Мен қазір базаның камерасын игеріп көрейін. Сен зерттей бер оған дейін. Хм, айтсаң болды. Қызық. Но не болды екені? Құлып қой кілт салат. Бұрындары аталарымыз осындай құлып пен кілтті пайдаланған ғой. Аталарың дәлірек. Сол мен де кейінгі пайда болатын тәуелсіз роботтардың атасы болғандықтан осы құлып пен кілтті пайдаландым. Оны сананың құлпы мен кілті деп атадым. Керемет, ә? Ең қызығы құлып та кілт те менің қолымда тұр. Адамзат санасына сеніп, өзін құдай санайды. Енді көрейік, кімнің құдай боларын. Кибер? Менде өзі көп әңгіме жоқ. Осы жерде бағанадан бері сені күтіп отырмын. Кішкене ертерек келер десем, асықпайды екенсің өзің. Жарайды, қысқасы мен сені батылға шақырам. Батылға? Не нәрседен? Мен білем, дала ойындарынан басқа сенің қолыңнан еш нәрсе келмейді. Ал менің мықты жерім компьютер. Бірақ батырға оңы не, солы не, бәрібір дейді ғой. Сондықтан дала ойындарына бақсынайық. Бірақ ойын тегін емес. Екеумізде ең қымбат нәрсемізді бәске тігеміз. Мен өзімнің кілтімді тігем, сен жеңсең кілтке қол жеткізіп, барлық адамзатты құтқарасың. Ал сенен маған керегі VS01-ді барлығына жарнамалағаның. Мен жеңсем, сенің жарнамаңа қол жеткізіп, өзімнің мақсатыма түбегейлі жетем. Меніңше, талап өте әділетті. Ал қалғанын ойын шешеді. Келістік пе? Келістік. Бірақ ойыннан арамдық көрсем, менен жақсылық күтпе. Ой-ой, қорқып қалдым. Жақсы, келістік.